Хас биирдии киһиэхэ төрөөбүт дойдута олорор дьиэтиттэн, олбуорун иһиттэн, олоҕун суола уулуссатыттан саҕаланар. Билигин Бастакы Хомустаах нэһилиэгэ 28 уулуссалардаах. Ол уулуссаларбыт бары республикабытыгар, улууспутугар дьон туһугар элбэх үтүөнү оҥорбут дьоннорбут ааттарын сүгэллэр. Саха норуотун киэн туттар уола Максим Кирович Аммосов быйыл 125 сааһын туолар юбилейдаах сыла. Максим Кирович аатын үйэтитэр сыалтан нэһилиэкпит саамай уһун киин уулуссатыгар кини аатын иҥэрбиттэрэ быйыл 55 сылын туолар. 1967 сыллаахха Максим Аммосов төрөөбүтэ 70 сылыгар нэһилиэкпит киин уулуссатыгар Аммосов аата иҥэриллибитэ. Уулусса салааһына 1960 сыллаахтан саҕаламмыт. Салааһыҥҥа элбэх киһи үлэлээбит. Күн аайы тыа саланан Чагдаттан Маалыкайга диэри суол оҥоһуллубут. 1997 сыллаахха Максим Кирович Аммосов 100 сааһын туолар үбүлүөйдээх сылыгар Аммосов аатын киин уулуссаҕа иҥэрии 30 сылыгар улахан тэрээһин буолбута. Бу бэлиэ күн ыам ыйын бастакы күнүгэр ыытыллыбыта. Манна нэһилиэк олохтоохторо киин уулусса устун параадтаан хаампыттара. Уулусса олохтоохторо дьиэлэрин олбуордарын таһын сибэккинэн, шариктарынан, плакаттарынан киэргэппиттэрэ. Билигин Аммосов уулуссатыгар нэһилиэкпит сүрүн тэрилтэлэрэ үлэлии тураллар. Ол курдук администрация, детсад, маҕаһыын, библиотека, сайдыы оҕо айымньытын дьиэтэ, почта, оҕо искусствотын оскуолата, ветеринарнай учаастак, газ хонтуората. Урут үлэлээбит райпо маҕаһыына уонна бэкээринэ дьиэтэ эмиэ бу уулуссаҕа бааллар. Хас сылын аайы Аммосов уулуссатын устун Кыайыы параада ыытыллар. Маны нэһилиэк олохтоохторо, детсад, оскуола оҕолоро, тэрилтэлэр бары тэрээһиннээхтик кыттыыны ылаллар. Уулуссабыт саҥа тутууларынан тупсан киэркэйэн иһэр. 2012 сыллаахха саҥа Улыбка оҕо саада, ону тэҥэ 2012 сыллаахха Мадиани библиотека аһыллан, 2020 сылтан Эйгэ саҥа көлүөнэ библиотеката диэн ааттанан үлэлии олорор. Нэһилиэкпит киин уулуссатыгар 2017 сыллаахха фонтаннаах ыччат сквера оҥоһуллубута. Ону таһынан Аммосов уулусса Килбэйэр киинигэр толору хааччыллыылаах уопсай таас дьиэлэр тутулуннулар. Уулуссабытыгар барыта 125 олорор дьиэ баар, 268 нэһилиэк олохтоохторо олороллор. Уулуссабытыгар Хүрбэҕэ сэрии ветераннара, 60 тыыл ветераннара олорон ааспыттар. 32 сэрии сылын оҕолоро олороллор. Биһиги эдэр көлүөнэ Аммосов төлөннөөх олоҕунан куруутун киэн туттуохпут. Биһиги нэһилиэкпит дьоно кини аатын инникитин да үрдүктүк тутуохтара, үйэтитиэхтэрэ. Уһуннук арахсыбыт тиэргэним сылаһын Ахтарда эбиппин, санырда эбиппин Халларан барбыт.